Abasisita aba twabashanga omu mwanya ogu barikutuuramu ogurikushangwa Kagando, Nyakaejo omu rurembo rwa Mbarara kandi baayoreka amashemererwa maingi okurabira omu byeshongoro barikusiima Mukama Ruhanga kubaasisa mutaahi waabo Esther Asiimwe okukora obubonero 20 omu bigyezo bya siniya ya mukaaga eby'omwaka oguhweire. Ku naabaire ndi aho naasindika mesegi bazindeetera results nzireeba eh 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 ndeebaho eiziina ryangye nti aa nti reka mbe ndekire kwesiima then nteera teacher omwe mbuuza teacher are these results real? Niinye? Ati sister ka niiwe? Ati naanye kwonka reka mbe ndeebe results zoona ez'eishomero ndeebe ati so that ati kwonka nakiikiriza 98%. Asiimwe, oheerize siniya ya mukaaga aha ishomero rya Maryhill High School, akarugwaho omwe aha bazaire be akiri muto beitu nyina akagyezaho kumuhwera na bagyenzi be bashatu ahu yaaheerize siniya ya kana omu mwaka gw'enkumi ibiri na mushanju ekyamugyemesereize kuza kutendekwa obushomesa bwa purayimare hati omurimo ogu arikukora. Taata akafa omu mwaka gwa 1998 nkaba ndi omu P2. So kuruga obwe maama yaaba omushaija yaaba omukazi akahinga kwonka kandi taata takafiire akatutwire kyamuhunga kugira ngu obwo obwire bunyaruguru amashomero gakaba gatakatereire kurungi so yaturondera ishomero rirungi kyamuhunga St Mary's niyo twabaire nitushomera. Maama akareebeka ngu yaatuhikaho yaasindika school fees byona yaabituheereza. Ogu naaruga omu famire ey'ediini y'Ekikristaayo, beitu akaija kuhinduka akiri muto okukuratira ediini eya nyina, ekyamuhigire okukunda eby'abasisita nikwo kubutaahamu. Kikaba kitanguhi, okwo kikaba kitanguhi manya omukazi yaatuhindurira abaana Kwonka twena tihaine ou baagyemire, egwo emyaka tukaba tutakagihisizeyo kweshariramu kwonka tihaine ou baagyemire. Hati okwe niyo naihiire kukunda ediini ahabw'okuba hariyo abakristo baingi hakaba hariyo na n'abasisita nguma nimbareeba. Asiimwe ow'emyaka 32 eky'okugaruka aha ishomero Naagira ngu kikaija bwanyima ya bagyenzi be okumuhiga kwija kugarukayo nikwo kutandika n'okumurondera obushagiki obwa school fees okuruga omu bigombe by'abasisita aheeru y'eihanga na munonga abo abarikuruga omuri Brazil. Ogu ashomiise omu mashomero ana ga purayimare kandi n'omuhandiiki w'ebitabo beitu obwahati naagira ngu naayenda kweyongyerayo aha rurengo rwa yunivasite kuza kushoma eby'entwaza y'abantu. N'omusisita ori determined. Sisita ogu naabaasa kushutama ashome ebitabo bye atakureeba oku n'oku, naaba akora ebintu bye kwonka abe ari omuntu ari determined. Omu gandi makuru, abeegi abandi abakozire gye ebibuuzo bya siniya ya mukaaga nabo nibeyongyera okwesiima ahabw'obusinguzi obu bahikireho. Nimpurira nyine amashemererwa maingi ahabw'okuba ebizaamu tubikozire gye twabisingira ahaiguru regardless of everything that happened during the COVID-19. Nyowe nk'omuzaire nimpurira okushemererwa kuhango munonga munonga kureeba abaana baitu baasinga ebizaamu. Because abasingire abaana aba 19 boona babaire baine pemu. Niinyenda kwebaza Ruhanga ahabw'okugira ngu naafuna points 18 omu UACE ndikuruga St John's College Mpigi. Niinyenda kwebaza Ruhanga, niinyenda kwebaza n'abazaire bangye ahabw'okumbeeraho bakainvesitingamu. Niinyebaza Ruhanga ahabw'okufuna 18 points kuruga St John's College Mpigi. Nkashomesa amaani na na bagyenzi bangye na Ruhanga ambaasiiseho. Mbwenu nindeba ngu mpikire ahabw'okuba nyine points 17. Physics ngihiremu A, Physics ngihiremu A, Economics ngihiremu C.